Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zomwe iwo amachita tiphunzirapo kuti iwo amachita motani, ifenso tithophunzira motani. Ndiye chionetsero chimenechi kwambiri mukufotokoza kwawo akuti nchofunikira kwambiri chifukwa chithandiza ma business ang'ono ajati manena kuti ma SMEs athandizidwa kwambiri chifukwa kuno nkhani yake nchionetsero. Sitikungoonetsa iyayi komanso tikhala tikutani kodi tikugulana. Tathokoza zikomo kwambiri. Olemekezeka president panopo tsopano pali performance zochitika ndithu za msangulutso iwo atisangalatse padakali pano ndi a Digamaoko Arts, ndipo ndapemphe iwowa kuti abwere kutsogoloko kuti atisangalatse mwansangasanga komanso mosunga nthawi. Next on the program is a performance by Digamaoko Arts.
Tieni aliyesatenga pamphali pomanga Malawi. Tikufuna Malawi watukuka. Tikufuna Malawi wa 2063 azakhala Malawi wamakono. Tiena Malawi tikwirane manja. Mmanja mwawo zikomo kwambiri takuthokozani potisangalatsa kummawa kuno. Mbukirani ndi chionetsero cha zamalonda cha chinamba 35 kuno ku Malawi. Tathokoza zikomo kwambiri. Your Excellency, next on the program is a statement, and this statement is coming from Honorable Engineer Vitumbiko Mumba, who is the Minister of Trade and Industry. After making his statement, he's also doing the honors of inviting you, Your Excellency, to address us and to officially open the trade fair today here in Blantyre. And thereafter, Your Excellency, you are awarding best exhibitors. Best exhibitors, there are about 6 of them in these 6 categories that we have. We have a best exhibitor, manufacturer, service provider, exporter, SME, international, and of course the best overall exhibitor. Thank you very much, Your Excellency. Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Your Honor, the Vice President of the Republic of Malawi, Right Honorable Dr. Michael Usi. The Speaker of the National Assembly, Honorable Kathleen Kotani Hara. Honorable Ministers present here, Honorable Kunkuyu, Honorable Abida Mia, Honorable Owen Chomanika, Dr. Jessica Bwira, and also Liana Chapota Muntari. Members of Parliament present here. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.